Czy jest Paulus? Paulus. Czy jest Paulus wśród nas? Dobra. Dalej! Do browara! Wytniemy numerkę. Aha, i tam jeszcze. Dobra, to zgrywajcie, pierdolnijcie coś od serca. I chuj. Osoby, które mają małe dzieci w pobliżu, proszone są o odsunięcie się o 48 metrów nazad albo w poprzek. Bo to będą leciały grube śniegi. Słuchajcie, jeszcze dodatkowa tutaj prośba z komisji skrutacyjnej, by tutaj się ustawić ciasno, bo potrzebujemy wiatrochron, bo nie będzie jak sypać na baki. Także tutaj potrzeba, żeby było ciasno, żeby zasłonić wiatr tutaj, tak dokładnie. No dobra, ale to wszyscy nie biegną, to żeby tu zrobili wiatrochron, dobra? Proszenie są tutaj podejście do mnie. Tutaj do komisji skrutacyjnej proszę podejść przedstawicieli. Bardzo proszę. Przedstawicieli drużyn do podejścia. Przygość, zapisz te nazwy. Przedstawiciele, tak? No nie. Iskar, zapraszam, godziny stoję. Nagrywaj kalu! Prosto z cyc! Czy z cyców? Jeden chuj! Fajnie, że dobrze grają i o to chodzi, nie? A nie tam, skąd przyjechali? Albo trzy. Pedały 2,5. To tak nie pójdzie chyba. Test mikrofonu. Wszystkie wypili kielony, jak zywajce. I powiedzą mi do swojej żony, ja tararara. Chcemy za
był z was tak miły i przyniósł grywańcom po browarku, albo przynajmniej jeden dla każdego ulubionego waszego zgrywańca, może dziewczyna jakaś to upodobała, zimne piwko, bo tu będziemy przez godzinę. Warto, żeby mieli czym przepłukać gardło, a my jak zwykle mamy dla nich tylko ciepłe piwo. Jedzę na morze. No i jak teraz Paulusa, to też może go przynieść. Jak założę serce i oczy, końcu swoje pewno nie powtórzę cię. Szplotę, może te siwe korze, będzie mnie, lecę słyszę na wieczerze. A jak pan ze mnie dobry łuk, pojedziemy do Gdańska i pójdziemy na tor. Ale z tym gorzej. Jak będę śpiewał, to trzymaj. Jak nie, to... I tak sobie gryby. To jest Marta, Michał, przywiadka, chodź tu. Na morze, bardzo dobrze. Białczy mi jest potrzebna, żeby mi umyła te miska, bo chcemy to ogórki nalać. Możecie mnie umyć to piaskiem i wodą. Taka białci, ale może być też facet. Białci! Możecie mnie to przemyć na zbożu. Dziękuję ci bardzo. Jest Paulus, przekazujemy. Panzerfaust. Panzerfaust, witamy Was. Gdańsk 2708. Dobra, to już 16 minuty. Kochani, tak zareagowane to mikrofonne wydarzenie, jakim jest... Dobra, okej. Drodzy Państwo, za chwileczkę zaczynamy poważną jazdę, a mianowicie będzie super zabawa związana z trójbojem kaszubskim, a tak naprawdę 17-bojem Siedmiogrodem piszczyńskim. Polska Gola 702. Słuchajcie, mamy wokół siebie mnóstwo pięknych kobiet, mamy wokół siebie mnóstwo brzydkich debili i facetów. Wokół Ola. Wokół Ole, wodniczki i inne. I Omocznia. Teraz uważajcie, bo to jest ważne, co powiem. W morzu jest osoba jako boja. Nie, że się boja, że się boi, że bojorądogo. Ta osoba będzie przez naszych tutaj działających co mnie najbardziej bawi ludzi otaczana wokół i będą musieli przybiec tu i będzie czas liczony. Co mówi pan łysy siedzący pod moim pindlem. Dobra, także tu musimy okularniku przestań przeszkadzać Polakom. Uwaga, drodzy Państwo, zróbcie miejsce. Prawdziwa sztuka, Paulus się nie boi. Dobra, to ja może powiem kilka słów o zasadach.
Słuchajcie, jest wiadro, proszę o wlanie wiadra tutaj wszystkiego do miski, bo z tego będą pożerać ogórki nasi startujący zawodnicy. Dawaj, dawaj, niech leci w pół. Do Szwecji. Jest, tak, tak. Dobra. Drodzy Państwo, to są zboczeńcy. Ogórki wybierają do miednicy Dobra, zasady. na krzesło, które jest opanowane przez diabła. Bez sensu. Zasady na szybko, Paulusie, jeżeli pozwolisz. Proszę. Jak wiecie wszyscy, będę się powtarzał, zawody w trójboju kaszubskim, czyli zawody w zażywaniu tabaku i piciu wódki piwa na czas, polegają na tym, że mamy osoby tak, mamy drużyny 3-osobowe. Jedna osoba leży na noszach. Z tą osobą dwie pozostałe biegną do morza, okrążają diabelskie skrzypce, wracają, zrzucają ją na piach. Jak ona jest mokra, to jest jeszcze umorusana w tym piachu i ona wtedy bierze tutaj, pierwsze, ona bierze tabaczkę smielna, taka sierakowicka ściecha, mimo że smielna. Później wali 50 tutaj takiej wody, czyli gryf kaszepści albo kaszepści gbur do wyboru. A potem napierdala piwo z Bytowa Kaszep. I później ta osoba chwyta za noszę i niesie kolejną osobę do morza. Już tam to się wszystko rozgrywa i tak to się powtarza 3 razy. Która drużyna ma najlepszy czas, ta ma najlepiej przejebane, bo otrzymuje najlepsze nagrody, które są chujowe. Przychodzi głos Paulusowy, pierwsza drużyna, zapraszamy. Jaka jest pierwsza drużyna? Otóż nie nazwałbym tego chujowymi. Powiem tak, przepraszam Łysy, jeszcze chwilę. Krótka piłka. Ja jako gruby mówię do Ciebie, Łysy. Słuchaj, prawda jest taka. Jest Polska, jest Grzegorz, jest Nowy Port, jest Tabaka, jest Hel. Mamy dużo pięknych miejsc. Ale personifikując do tych momentów, w których jesteśmy, zasada polega na tym, o czym nie powiedział tak zupełnie oczywiście Piotrek, są 3 osoby. Każda z tych osób musi niestety wypić wódkę, piwo i tabakę wziąć do nosa. I każda z tych osób, najlepsze jest jak jest 3. etap. Są to ludzie, którzy się przewracają, są durni, nie myślą, zapomnieli o życiu itd. itp. Dobra, do celu. Dobra, pamiętajcie o tym, że u nas nie ma nie ma tak, że jest faceci, kobiety, jest mieszanie, jest kobiety, faceci, jest bydło, wszystko jest mydło, powidło. Kładźcie, bydlaku! Zamknij okno. Słuchaj, bardzo prosimy o zrobienie miejsca na podwórzu. Zmiana. I teraz proszę wypić, zapalić, odciąć łeb, przewrócić się i wygrać. Okej. Może za dużo wylega, czy on wylega? Słuchajcie, to jest niezwykłe zdarzenie. Wypił. Ratowny górski! I teraz biegną dalej. Mamy przygotować ciepły piec, a oni będą razem teraz. Słuchajcie, wracają,
czasie. Pamiętajcie o czasie. Trzeba zapierdalać. Wspólnota. Ej! Ucieka czas. Zapierdalajcie! Konkurencja jest praktycznie żadna. Zapraszamy na kurację. Chodźcie do tyłu, do tyłu! O Jezu, coś stało, coś się ulało. Paulusiwo. Tadeusz, kolejny zespół, jak się nazywa? Dystrybutor. Instruktor. Niestety nie ulegnę tutaj pokusie wypicia alkoholu, bo muszę to poprowadzić dobrze. Uwaga, zaczynamy. Odliczamy. 3, 2, Czekaj na strzał. 2, 1, zamienił się Hiszpan szampana. Laniot, Menor, Belenda, znajne słowa. Wciągnął nosem pół Grześka, a Grzesiek powiedział: jestem Grześka. I Mirka się dziwnie patrzy na Grzegorza i takie są tego podłoża. Będą biegnęli zapierdalać, bo morze czeka. Jak też się zaprosił do końca. Uwaga, wracają. Jako Polacy. I proszę wypić, wciągnąć, przewrócić się i umrzeć. I zaraz Państwu pogrzeb zrobimy szybko. Nazywamy się Jak możecie tak biegać szybko? To bez sensu. Która godzina? Pamiętałeś o Polsce? Pierwsza 702. Gdyby nie wy, byłyby inne sny. A tak to jest Polska. Gdyby nie Wichniarek,
ostatnią szansę. Będą się przewracać w wodzie. To są dzieci pozbawione rzeczywistości. Duża to rodzice, którzy zgadzają się na takie ekstra zabawy. Ale ci rodzice też kurwa by chcieli. Szybko może aż wyłączymy. Dobrze jest! Ale dopij! Dopij do końca! Łykaj! Do końca! Umrzyj, ale dopij! Ktoś wygra, ktoś przegra! Jeszcze 2 łyki, jeszcze 3! Jak to możliwe? Piotrek, ty jesteś... Brawo! Piotrek, jesteś gestapowcem, tak nie wolno. Chodź kurwa, zrób jeszcze czerwoną rzeczy, kurwa. Tylko parę świnie, nie pierdol, kurwa, skurwiłeś Polaków. Kolejny zespół, trzeci, zapraszamy. Nie ma dyskusji, kurwa, za tyły. Ktoś musi umrzeć, aby ktoś żył. Jak to możliwe? Piotrek, ale czy ci ludzie mają wiedzieć, że żyją? Nie wiedzą, albo się nie dowiedzą, gdyż mają wodę w głowie. Dobrze, zapraszamy trzeci zespół. To są lekarze, którzy byli zmienieni w Kałamarze. Tam ktoś się zmienił w rodzinach. Uwaga, jaka jest nazwa zespołu? Byli kwadratem. Nazwa. Tak. Wojownicy Hałabały. Zapraszamy ich do chały. Jak to możliwe, że zmiana, ściągać, pić, zapierdalać, wypierdalać stąd. Jak to możliwe, że ci ludzie uczestniczą w tym mają piękne, sukcesy kręgosłupy, tylko się realne, co nie wiadomo. Tam się przewracają, obracają, nie wiadomo. Wracają jako uśmiech uwaga, zróbcie dla nich miejsce, zróbcie dla nich miejsce na podnieść. Pomóżcie im. Albo para wsteczna skoczyła. Albo zróbcie im tsunami. No nieważne. Oni tu wrócili 800 plus 900 000. Mamy dla was wszystko. Mogę przysiąść. Lektor, putor, pije jak świnia,
matka się wkurwia, a tam mija. Lulul, pulul, kololot. Zapierdalać go, biegaj w mózg, wybieraj, bądź Polakiem. Polska goła, wygrałeś. Wygrała Polska na tą chwilę małe... Ostatni łyk jedzie. O, ale delikatnie odłożył. Delikatnie odłożył. Bonus za to. Bonus. Brawo! Druga nazwa, delikatnie, delikatnie. Kolejny zespół, zapraszamy kolejny zespół. Pedały 2,5. Jak zaczynamy? Kolejny zespół posiada swoim tatkę, kobietę. Naturalną istotę, najpiękniejszą na świecie. Wszyscy faceci to wiedzą. Ale 1-0. Biegną dziewczyny, bierzcie pod uwagę. Bijcie brawo, pomóżcie. Żadnej pomocy. dzisiaj w nocy normalnie. Nie ma środkowej dziurki, nie ma przegrody gazowej. Najlepszy zawodnik, który proszą naprawdę. Idealnie do samego końca. Brawa, to było lepsze wciągnięcie, nie ma przegrody gazowej. Brawo dla braku przegrody gazowej. A Jakubu 2 sekundy za to. Jaki numer? Zobaczcie, jaką ma koszulkę. Piekła. Ronek.
Ile zapłaciłeś pierwszej osoby przy swoim morzu, żeby ją miło? Znaczy trzeba ją zrobić. Piłko do końca. Forza Olimpia! Słuchajcie, człowiek już udekorowany na innych eventach tak zwanych. Przekroczył granicę. Nie ma innej możliwości. Brawo! Dawaj! Siadaj! Jeszcze są 3 zespoły. Adaśko, witaj. A o które miejsce gracie? Dobre było. Zawołujcie się. Następny zespół Kał, tak? Zespół może wygrał. To nie wiadomo, co Dobra, do domu. Byłaś dobra! Szybko. I masz człowiek w tym gościu. Zapierdalać, bo wszystko. Szybciej! Który z was gra? Który z zespołu? Ostatni kurs. Szapnij wszystko, co możesz. Proś mamę na kolej na zapierdalaj do poprzecznicy. Hej!
ludzie będą mieli zwichrowane umysły. Bawię się. Jakby nie mieli, że mają, wiem. Na babci będzie zdjęcie Jezusa. Szybko, panowie, bo nie ma czasu. Co zapierdalać? Zapierdalać, chłopaki! Ja pierdzielę. Ja pierniczę. Jesteście biegaczami. Paulus, cisza. Dawaj, dopingujcie! Cisza. Cisza. Jak zrobi to kropkę, hurra! Dawaj, jedź, sobie mar, One wyglądają jak z pierwszej wojny światowej. A teraz mamy ekipę, która wyciągnięta Tak, bez flaszka to my. Z nory Hitlera. no nie, no z tego tam... Jak to się nazywacie? Staszka, brawo! Bardzo proszę, kłaść się na noszę. Bardzo proszę. Czy twoja babcia, twoja mama nie myślała o tobie? Szybko. Nie, co za odpowiedź, nie. Panowie, szybko, kładź się, zdejmij gacie i zapierdalajcie, bo mało czasu macie. Mocny chłopak, mocny.
walkę. Za zgodą komisji skrutacyjnej. Który chce być Kaszubem, już nie chce być Ślązakiem. Chodź do nas! Kolejny zespół nazywa się Toporzyku. Przygotować się z pieską. Pamiętaj, z pleców podnoś. Nie chuja. Dupy. 3, 2, 1. Dawajcie, chłopaki! Przegrody sobie w nosie, szybciutko. Dobra, jest dobrze. A mama i tata w domu siedzą, patrzą w telewizor i mówią: synuś się dobrze bawi, synuś się dobrze bawi, syneczek. Drugi etap, za chwilę trzeci etap. Niestety nie odrobili matury z historii i nie wiedzą, że Polska była Polską. Muszą teraz zmierzyć się z niewolą norweską. I zaraz będą biegli jako norweskie wiadro do wody. Panowie, macie czas. Szybciutko. Rzućcie miejsce, kochani, rzućcie miejsce. Nie zwlekaj! Prawowanie młodzieży! Jedziesz, man! A co na to wasze przyszłe żony? Proszę prostą ścieżkę zrobić do miasta.
prosta ścieżka do miasta, proszę. Panie Piotrze, proszę to systematyzować, bo kolejne drużyny po... I teraz ostatni zespół Niewolnicy i Zaury. Dinozauri, jednak są! Brawa dalej! Izaura Proszona jest na środku. To będzie to Panowie, ale zepnijcie się, nie? Nie, dalej, wylejcie wodę, Leoncio, 3. Połóżę to. 3. Panowie, ciśniecie! Razem jedziemy od 3. 3, 4. 3, 4, Szybko, men. Dobrze, dawaj. Jedziesz! Piotrek, czemuś wymyślił taką durną zabawę? Zobaczcie, jak się do tego skrzek żabi przyczepia. On zapładnia skrzek. On ma zieloną koszulkę. On leży w poprzek. Z żabą gadali o zmianach. Brawo! Teraz pomógł.
Ogłaszamy wyniki, to był ostatni już meczu tegorocznego trójboju. I pan ogłosi wyniki. Ale zanim ogłosimy wyniki, musimy się tutaj spotkać przed kapelą Zgrywańce, żeby to pamiątkowe zdjęcie. Chodźcie wszyscy. To może wy, panowie, wyjście za ten głośnik, żeby to Słuchajcie, nie mam portfela, nie mam portfela. Piotrek, ale daj mi panu powiedzieć, jakie są wyniki. Panie Romanie! Jeszcze chwileczkę. Jeszcze chwileczkę. Chodźcie, słuchajcie, na pamiątkową kapelę z kapelą Zgrywańcy. Chodźcie, Trójbój Kaszubski, wszyscy razem. Zrobimy sobie wspólne zdjęcie, a potem ja ogłoszę wyniki. A tutaj asystentów proszę o szybkie podawanie szampanów. Ale na żadnej lekkoatletce nie... Chodźcie, to sobie zrobimy jedno zdjęcie pamiątkowe. Będziemy ogłaszać wyniki. Chodźcie. Zgrywańce naprzód. Zostaw go, Paulus. On umrze. Chodźcie, naprzód, Zgrywańce. Pamiątkowe zdjęcie, chodźcie tutaj razem. Chodźcie wszyscy tutaj do pamiątkowe zdjęcie. Oczywiście ci, co nie pracują w skarbówce i nie są nauczycielkami. Chodźcie. Zgrywańce naprzód, dawaj. O, i to jest fotograf. On zaczyna BZS-a. Dziurkę! Patrzcie tam! Jestem kimś! To jest dużo trudniejsze niż się wydaje. Trzecie miejsce. Zespół pedały 2,5. Bardzo prosimy. Dawajcie tutaj się, stańcie na to krzesło, stańcie się. Stawaj na to, Karol! drugie miejsce. Daj żywo. Pojemnie, szef!
Pomóżcie, zbierzcie tu. Drugi mikrofon. Gdzie jest drugi mikrofon? Paulus? Drugi mikrofon. Szukam drugiego mikrofonu. Gdzie jest drugi mikrofon? Nie widziałeś, co się stało z drugim mikrofonem? Panowie! Lisek do wody! Jak BZP! Daliśmy się wszystko! Nie ma ich Cześć!